Kalaunya yang sabata asyar ini roko, lalu rukun selanjutnya tumakninah, itu aja bedanya. Sama itu juga. Nah, semalam sudah sampai takbiratul ihram. Jadi rukun sholat itu secara umum terbagi 3. Ada rukun qalbi, rukun qauli, rukun fi'li. Rukun qalbi itu cuma satu, yaitu niat. Niat. Dan niat itu di dalam hati yang aslinya. Usolli fardal maghribi usolli fardal isyaina. Itu ngarannya lain niat, tapi talafuz bin niat, artinya menyambat niat. Yang itunya hukumnya adalah sunnah. Yang aslinya tuh niat dalam hati, itu yang hukumnya rukun wajib. Jadi bilanya apa yang diucapkan lawan yang dimuntung itu belainan, maka yang mana ainal yu'tabar, ainal mu'tabar, mana yang dianggap? Maka yang dianggap adalah ma fil qalbi, apa yang di dalam hati. Walaupun enaknya maghrib, usolli fardal isya'i arba'a rakaatin, itunya luput, tapi niatnya bujur, kada apa-apa. Karena apa? Yang diasih adalah di dalam hati. Sebaliknya bang, yang disambat bujur dalam hatinya tersalah, salah. Karena yang penting itu dalam hati, pas niat di dalam hati. Jadi sebujurannya kayak ini, misalnya sembahyang gerhana tuh kayak apa niatnya? Nah, misalnya jawabannya usolli fardal maghribi, sebujurannya yang kayak itu kurang pas kita dalam bahasa Indonesia. Kecuali inya berniat dalam hati itu usolli juga boleh belajar dalam hati niatnya pakai bahasa Arab, amun paham boleh aja, ada masalah. Misalnya lah usolli fardal maghribi sarakatin, lalu dalam hati Allah usolli fardal maghribi, boleh lah, itu ada apa-apa ya. Bahwa orang Arab berniat pakai bahasa Arabnya, orang Inggris berniat pakai bahasa Inggris, orang Jepang bahasa Jepangnya, itu niat. Nah yang kedua adalah takbiratul ihram. Takbiratul ihram ini masuknya dalam rukun qauli, maka yang jadi perhatian utama adalah bunyinya. Allahu Akbar, bunyinya. Bilanya bunyinya itu lain, maka tidak sah rukun qaulinya. Allahu Akbar, kepanjangan banyak itu. Nah tangan bang ya pak, tangan itu mengangkat tangan waktu takbir itu adalah hukumnya sunnah. Karena ini hukumnya sunnah, maka apabila tidak sesuai lawan nabi itu lainan, bisa-bisa sembahyangnya sah atau kada sah, walaupun kada dapat pahala sunat. Allahu Akbar ketinggian, Allah, atau bemereng Allah, atau kada rata Allah, kada pas, tapi sah aja, karena mengangkat tangan ini hukumnya sunat. Jadi yang penting rukun qaulinya. Jadi waktu takbir itu ada tiga pekerjaan sekaligus. 2 yang rukun, 1 yang sunnah. 2 yang rukun itu apa maksudnya? Ucapan takbir Allahu Akbar lawan niat di dalam hati. Yang mengangkat tangan hukumnya sunat. Allah, mengangkat tangannya hukumnya sunat. Muntong mau ucap Allah itu hukumnya rukun wajib, rukun qauli. Lalu di dalam hati sajak sembahyang baru maghrib misalnya, nah itu rukun. Sekali gawe ada 2 rukun, 1 yang sunnah. Udah. Nah asalis yang ketiga ini termasuk rukun. Al-qiyamu 'alal qadiri fil fardi. Jadi rukun ketiga adalah berdiri bagi yang mampu 'alal fardi, fil fardi, untuk sembahyang wajib. Bunyi teksnya kayak itu. Al-qiyamu 'alal qadiri fil fardi, wajib berdiri bagi yang mampu di sembahyang fardu. Fil fardi berarti apa? Fi ghairil fardi la ba'sa bihi, berarti bilanya yang lain sembahyang fardu itu kada apa-apa atau kada wajib berdiri.
nang lain sembahyang fardu. Ini beda lawan yang niat takbir anu tadi lain. Misalnya bang jar sembahyang sunat kada meniat salah sembahyang sunatnya kada sah. Jadi sembahyang sunat, ibadah sunat itu syarat tertentu harus digawe juga katanya. Bilanya kada digawe ya kada dapat pahala sunat. Sembahyang sunat ba'diyah maghrib tapi kada wudu. Imbah yang maghrib antot langsung aja sembahyang sunat salah kada sah. Maka sembahyang sunat jajar tetapi wajib wudu. Nah, ini beda dengan al-qiyamu 'alal qadiri fil fardhi, berdiri bagi yang mampu. Al-makna anna salisa min arkanis salati qiyamul qadiri 'alaihi fil fardhi bi anwa'ihi min maktubin wa manzurin wa fardhi kifayatin. Wa misluhu ma 'ala suratil fardhi kal mu'adati wa salatis sabiyyi. Jadi sembahyang fardu wajib berdiri. Apa-apa sembahyang fardu, sembahyang 5 waktu, sembahyang benazar itu jadi wajib. Misalnya ada orang benazar, aku benazar jar bilanya menang MTQ di Gambut sembahyang hajat 2 rakaat. Nah, itu sembahyang hajat itu asalnya hukumnya sunat jadi fardu. Karena apa? Karena dinazarakan. Nah, sembahyang yang kayak itu wajib berdiri juga karena sembahyangnya jadi wajib. Sembahyang hajat asalnya sunat, karena dinazarakan jadi wajib. Maka ketika sembahyang hajat ini jadi wajib, rukun salah satu rukunnya wajib berdiri. Wa mithluhu maksudnya yang dianggap sama kayak sembahyang fardu adalah ma'ala suratil fardhi, maksudnya kayak sembahyang fardu juga adalah kal mu'adati, sembahyang mengulang. Sembahyang mengulang ini hukumnya apa gerang? Hukumnya sembahyang mengulang ini sunnah, mengulang yang standar. Maksudnya kayak apa gerang? Bila sembahyang digawe di dalam waktunya itu ngarannya adaan. Bahasa kita rancak terjemahan tunai. Sembahyang di dalam waktunya itu adaan. Orang marjakan tunai. Lalu yang kedua, i'adah, mu'adah, sembahyang mengulang. Masih di dalam waktu tapi sembahyangnya diulang. Kayak apa gerang gambarannya? Misalnya ajin juhur, Allahu akbar, kadedan orang. Lalu sembahyang sorangan. Tontong sembahyang juhur sorangan, sekalinya ada beberapa orang datang misalnya ngelanggar berjamaah. Nah, nang sorangan tadi disunahkan mengulang-ulang sembahyangnya secara berjamaah. Nah, itu mu'adah ngarannya, ada. Kayak apa tuh hukumnya? Rukun lah berdiri? Iya, rukun berdiri juga. Walaupun mau ulang sembahyang tadi hukumnya sunat, cuma itu nang kaya wajib. Nang kaya wajib, makanya wajib berdiri. Nang kaya wajib. Jadi sembahyang ulang tuh hukumnya apa? Sunnah aja. Ada wajib. Jadi kamu sudah sembahyang sorangan, pahala kurang, wajiblah mengulang. Kada juga, cuma disunahkan untuk mengulang. Nah, tapi walaupun ini hukumnya sunnah mengulang, karena mirip kayak wajib atau serupa kayak nang wajib, jadinya kan menggawe sembahyang wajib, maka wajib berdiri. Salah satu rukunnya wajib berdiri. Itu yang pertama. Lalu yang kedua, yang dianggap kayak wajib juga, sembahyang sholatus sabi, kasolatis sabi, kayak sembahyang keanakan. Kekanakan ini hukum sembahyangnya apa? Iya, ada wajib lagi. Tapi bilanya syarat dan ketentuan digawe, sembahyangnya sah. Kekanakan belum wajib sembahyang 5 waktu. Yang belum balik kada wajib. Tapi bilanya sembahyang asal syarat ketentuan itu digawe, sembahyangnya sah. Nah, lalu karena sembahyang kekanakan ini sembahyang fardu, ya sama dianggap kayak sembahyang wajib juga. Jadi apa? Wajib berdiri. Itu yang pertama lah, kriteria pertama. Jadi idealnya sembahyang fardu berdiri. Wa yajibu alai ayansiba idhama dhahri fa lam yaqdir qama kaifa amkanahu. Nah, sebujurannya bila kada kawa berdiri, yang kedua itu ini ulun belum pernah mang tetamu lah
maksud kada belum terasa tamu tuh yang rasa jelas benar tuh nah kayak itu. Karena agak ngalih bang. Yang kedua sebujurannya, amun kada kau berdiri itu kada langsung duduk, kada sebujurannya. Ini yang di dalam Nailur Raja. Apa jasiden? Yajibu alaihi yansiba 'idhama dhahrih fa in lam yaqdir qama kaifa mukanahu. Jadi bahasa nyamannya kayak ini wajib menegakkan tulang punggung, amunnya kada kawa ihnya berdiri semampunya kayak apa? Nah, berarti apa? Bersandar. Amunnya kawa nih, bersandar. Berdiri uyuh. Nah, pilihan kedua bersandar dulu. Berdiri tapi bersandar. Agak ngalih bang kayaknya. Ngalih itu kayaknya harus dirokok. Kecuali bersandarnya pakai higa. Amun sandarnya ke belakang, rokok. Nah, tertunjuk. Tapi bilangnya di higa, nah sandar higa kayaknya kada masalah bang. Itu bang. Cuma nya ambil pilihan keduanya sejarang orang ngalih berdiri atau berdiri aja bersandar. Kada kayak itu. Cuma apa ngarannya bilanya paham itu tuh dipilih bersandar dulu. Lalu bilanya apa? Ammal ajizu anil qiyami fayajibu alaihi al-qu'udu kaifa yasha. Tapi bila kada kawa berdiri, wajib inya berduduk, wajib sidin berduduk kaifa sya, terserah aja gaya duduknya. Nah, itu. Terserah aja sebujurnya itu, Bang. Terserah aja gaya duduknya. Ada orang yang berhunjur, ada yang bersila, terserah aja. Anak yang memang paling nyaman duduk tasyahud awal. Itu nyaman pergerakannya. Nah, terserah aja bersila kan. Kayak ini sedang duduk, terserah aja. Yang jelas apa ngarannya nih? Bebas saja itu. Gaya. Cuma memang pilihan pertama itu adalah duduk tasyahud awal. Gaya duduknya. Nah, berduduk itu wah ini orang ya berkursi. Jadi kayak apa gerang? Kayaknya. Rukun itu kan ada berdiri, ada yang sujud, ada yang duduk. Ini tergantung penyakitnya. Orang nambah kursi itu bahano berdiri kawah aja. Cuma mulai berdiri angpah rokok ke sujud itu bebangun ngalih benar. Nah, maka apa? Sidin menggawi rukun semampunya apa rukunnya? Ya berdiri. Kayaknya pas bagian sesi hendak rukuk atau sujud di kursi. Nah, ada nggak itu? Ada pilihannya. Jadi ini tergantung kemampuan, terserah aja kan. Misalnya bang ini jar, boleh lah. Sidin berdiri, rakaat pertama diri Allahu Akbar. Hendak bangkit rakaat kedua Allah. Pahatan lagi. Bolehlah berduduk, boleh aja. Jadinya terpisah. Jadi misalnya rakaat pertama rasa tahan aja berdiri. Misalnya pas rakaat kedua ada orang lagi bangun. Imamnya surah Al-Baqarah bang. Tahan lagi aja. Ada tahan lagi. Nah, itu kayak apa? Bolehlah berduduk amun kada kawal lagi. Boleh aja berduduk rakaat kedua. Jadi kada yang harus full di tengah sembahyang bebatal nih ya kada duduk aja mau awak berduduk rakaat kedua berduduk sakanya rakaat tiga pindah sesigar pulang bolehlah berdiri pulang boleh karena bapak nah itu jadi istilahnya men sembahyang nih jangan menyerah dulu bang diusahakan lah itu amunnya ada kawa ada apa ambil yang rukhsah tuh rukhsah ngarannya jadi bila yang sesuai standar itu ngarannya azimah lawan azimah dari adalah rukhsah semua yang berduduk itu adalah rukhsah sembahyang berapa rukhsah juga. Fa in lam yaqdir wajaba alai al-ittija' ala jambihi wa yastaqbilul qiblata bi muqaddami badanihi wujuban wa bi wajhi nadban. Nah, bilanya kada kawa berduduk berabah
Berabah itu ala jambihi. Jadi pilihan pertama itu adalah kayak orang meninggal di kuburan kan. Ini kanan. Nah itu dulu. Bila ada kawa ngitung alih hanyar fa'ilam yakdir alal ittija wajib alih al istilqa batilantang. Situ kiblat lantang. Bila yang terabah mun kawa anu di rumah sakit tuh, ranjang rumah sakit, kita harus tumat padang sembahyang. Nah, wa yajibu alaihi rafa'as ra'sahu qalilan bi syai'in yatawajjahu bihi ilal qiblah. Jadi mun kawa kepala diangkat sedikit. Ini yang istilqa yang batalantang. Nah, kibantalna. Ini urutannya lah. Amun kada kawa apa enggak itu? Fa in ta'azzara tawajjuhu bihi wajaba alaihi ayatawajjaha bi akhmisaihi. Akhmisaihi ini di sini sebutkan ma dakhala min batinil qadam falam yusib al-ard. Berarti kita tuh kan yang di sini gelubang lah. Nah, itunya menghadap ke kiblat barang. Itunya menghadap kiblat. Kepala kalau diangkat, itunya barang menghadap kiblat. Ini yang betelantang lah. Wa yu'addi bi ra'si wa ruku'i wa sujudihi wa yaj'alu sujudahu akhfadha min ruku'ihi. Nah, jadi itu bahasa nyamannya tuh kayak ini nah. Bila sembahyang itu berabah, paling kada kepala itu sumber pergerakan. Kelihatan geraknya. Nah, kan? Bila ada kawa, ini pergerakan lah, pergerakan lain mah ada kiblat tadi. Bila ada kawa lalu, nah hanya pakai isyarat mata. Jadi orang yang stroke otak, ini sadar hidup, cuma jaka ibarat komputer tuh hardware-nya ada, perangkat kerasnya tuh ada berfungsi. Jadi ini tangan bergerak nih kan karena otak nih. Nah itu otak tuh ada kau lagi, saraf nang menggerakkan tangan tuh ada kau lagi. Otaknya jalan aja, hidup aja. Cuma supaya menggerakkan tangan tuh ada kawa. Kayak yang lama urat tuh kawa. Itu bang kayak apa jar? Sembahyangnya kan gerak lalu. Yang penting dinyatakan waktu sembahyang sini pakai mata aja kanan. Mata bang ada bergerak. Selama sidin sadar dipandiri kawah aja. Sembahyang sidin dalam hati aja. Ini ada bergerak kakinya, ada orang sadar ya, tapi orang bergerak. Asal diingatkan sembahyangnya ada dah. Ini ada buguncal kayaknya. Nah, fa'in ajaza andalika ujriya af'alus shalah ala qalbihi wujuban fil wajib wa nadban fil mandub. Nah ya Allah. Jadi diingatkan. Jadi nang rancak wadah kita tuh yang kayaknya apa ya lah terlewatkan di rumah sakit itu bila yang sudah parah benar amun nang keluarga dasar kada penyembahyang kada mengatakan sembahyang pada dikatakan ya sampai azan akan Allahu Akbar atau asal ingat sembahyang inya bisa aja sidin mengatakan sembahyang mungkin memadahi ngalih lah mungkin sudahkah sembahyang mungkin ngalih azan akan ya azan zuhur Allahu Akbar sembahyangnya kayak apa aja karena apa penting sembahyang. Wa kadza yajril aqwalu in taqala lisanhu bi ay yumassila nafsahu muqabbiran wa qaiman wa raqiyan wa hakadza wala i'adatan alaihi wala tasqutu sholatu anhu madama aqluhu sabitan. Jadi bilanya orang sembahyangnya tuh nanang itu sah dah, kada perlu diulangi. Maka sini kada berdiri jar, kada apa-apa. Itu sah dah. Atau yang sederhana aja. Sini kenapa berdiri? Lalu
ada sebulanan sembahyang berduduk. Lalu mbak sudah sebulanan sehat walafiat, diulangilah ada. Nah itu. Amunnya yang tadi sembahyang, sidin berapa kau aja sembahyang, imbah berapa kau sembahyang itu tunai aja 5 waktu, meninggal adalah hutang sembahyang sidin, kadeda lagi tuh. Ibarat tuh kada perlu dibayari, amun hak bayari bayaran sembahyang sini boleh lah, kada apa-apa bang. Cuma maksudnya sidin kadeda lagi tuh hutang sembahyang. Artinya sah aja gayanya nang itu. Nah catatannya nih terakhir untuk yang paragraf ini. Wala tasqutus sholatu anhu madama aqluhu tsabitan. Jadi sembahyang itu tidak akan hilang kewajibannya, tidak akan jatuh kewajibannya selama madama aqluhu tsabitan, selama akalnya masih ada. Berarti bila aqluhu ghairu tsabit, akalnya tuh kadeda, wajiblah sembahyang. Nah itu yang tasqutus salatu liman ghaba anhu aqluh, hilang kewajiban sembahyang bagi orang yang ghaba anhu aqluh, yang hilang akal. Paling tinggi hilang akal itu adalah derajatnya gila, ada wajib sembahyang. Udah wajib lagi. Itu yang pertama. Siapa lagi? Nah orang mengeliluk atau pikun kada wajib dia sembahyang. Amun sini sembahyang bang kayak pak, kenapa pak? Silakan. Rakaat kedua ampe sini sembahyang sekalinya. Kemudian sembahyang maghrib. Nah itu kada wajib lagi, karena sudah hilang akalnya kada mau lagi. Jadi catatannya itu selama masih bakal wajib sembahyang, amun hilang akal kada wajib lagi. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim tsumma radadnahu asfala safilin. Tsumma radadnahu asfala safilin. Ini tentang orang yang pikun. Maksudnya orang tua itu kada beratan manglah sebagian, asfala safilin itu paling rendah. Artinya kayaknya pikun. Kayak apa bang amal ibadah sidin kayak apa? Nah, amal ibadah sidin itu adalah yang sebelum pikun, itu yang biasa. Jadi misalnya kayak ini, nah ada orang sampai umur 60 tahun sehat walafiat, umur 61 sampai si meninggal umur 65 mengeliluk. Kayak apa tuh jar? Berarti catatan amal itu sampai sidin umur 60 tahun. Dari 61 sampai 65 meninggal itu catatannya habis dah. Karena apa? Karena dalam hadis itu rufi anhul qalam. Malaikat tuh ada mencatat 3 macam. Orang yang guring sampainya bangun, kekanakan sampai balik. Jadi kekanakan itu belum mencatat lagi, rakib atid belum bekerja lagi istilahnya itu. Sampai balik, nah yang mau mencatat dah. Orang guring ya juga ada dicatat. Guringnya pas guring. Jadi orang guring tuh kada ada hukumnya apa-apa. Kecuali orang guringnya tuh mego memacah kacau orang, nah tuh wajib mengganti. Tapi kada berdosa. Tapi wajib mengganti karena itu hak orang lain kan. Jadi misalnya ada orang nih seharian guring, berdosa lah. Kada sembahyang terlewat-lewat, kada berdosa. Orang guring ini selama apa ngarannya nih, selama masih guring itu belum dicatat. Ini jar pas guring selingkuh, itu tuh mimpi. Kada masuk juga catatan. Ada masuk catatan. Jadi dalam mimpi itu masuklah catatan, jelas saya kada. Terserah aja nomor orang atau main GTA terserah aja nya. Pas musabakah bejogetan, dalam mimpi ada masuk catatan. Nah, sampai bangun. Nah, termasuk orang gila sampainya sadar, itu ada dicatat. Jadi bilanya yang sampai 60 sidin sehat walafiat, 61-nya pikun mengalilo, nah itu kada masuk hitungan. Udah habis dah. Cuma bilanya kayak ini, Bang. Sidin kada penyembahyang. Kada sembahyang. Umur 60 mengalilo, nah kayak apa? Seadanya waktu sadar tuh, Bang. Jadi kayak apa jar? Nah, makanya pengarangnya nih amal ibadah itu ya
waktu sehat, waktu sadar itu harus kita gawe. Wa kama yasqutul qiyamu bil ajzil hissi yasqutul qiyamu bil ajzi syar'i. Nah, itu kendala fisik. Nah, dikit lagi nah. Itu kendala fisik. Secara fisik kada kawa sembahyang sesuai kriteria yang ditentukan. Ada juga yang ngarannya ajiz asy-syar'i, halangan syarak. Itu kayak apa gerang? Wa min suwarihi alla tumkin mudawatuhu illa qa'idan aw mustalqiyan fayusalli kadzalika bila i'adatin. Wa ma law khafa as-suqutu law shalla qa'iman wa ma law shalla jama'atan ajazan qiyam wa la ya'jizu anhu munfaridan fayusalli jama'atan qa'idan bila i'adatin wa in kana al-infiradu afdal. Nah, ini kasus-kasus khusus. Kayak apa gerang? Alla tumkin mudawatuhu illa qaidan aw mustalqiyan. Jadi kayak ini nah. Sidin tu berdiri lawas kawalah kawaja. Nah, itu. Tapi dalam kondisi tertentu sidin tu kada kawas yang berdiri. Nah, itu sama kayak orang ada kau puasa dilihati pina sigarja cuma kada kau puasa. Ada sekalinya ulun hanya tetamu mau WA. Jadi kasusnya tuh kayak ini orangnya aslinya mungkin 20 tahunan. Bila ada makan kada minum garingnya bebanget. Tapi aktivitas hari-hari sehat ya. Karena kan hari-hari itu makan aja. Cuma bila kada makan itu ini memang sudah konsultasi ke dokter dah, memang parah apa penyakitnya ya. Maka kada ingat maunya dasar parah. Jadi bilanya sehari itu kada makan, kada supan masuk tuh ke awak bertambah garingnya bubucatnya. Pernah mencobai beberapa jam puasa lihat bener dah. Nah, ini kayak apa jar? Maka orangnya sehat walafiat ya. Kau ajak aktivitas. Karenanya makan pas puasa merahmati nang kayak ini berarti kada wajib puasa. Yang sembahyang sama juga kayak itu sekalinya. Wa yusalli kadzalika bila i'adatin. Ini contohnya adalah gambarannya adalah wa ma law shalla jama'atan ajaza anil qiyam wala ya'jizu anhu munfaridan. Jadi bilanya sembahyang berjamaah orang nih kada kawa berdiri berduduk. Ya, itu hitungan bilanya berjamaah tuh talawas lah. Tapi bilanya sorangan kawa aja. Ibaratnya kayak ini, bila sembahyang sorangan ayatnya kawa handap-handap, bacaannya sekali-sekali aja. Allahu Akbar, baca Al-Fatihah aja sih den. Kada ba auzubillah, kada doa iftitah. Tonton Al-Fatihah walad dalin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, Allahu Akbar gitu. Surahnya Yasin, surah Nun, Alif Lam Mim. Ya itu pertama aja. Itu aja imam Alif Lam Mim, mukanya kapayain sot. Tapi saya tanya aja. Nah di rumah kau aja berdiri. Karena ruko bacaannya sekali aja tuh. Tuntung kau aja berdiri. Nah, bila berjamaah terpaksa berduduk. Itu kayak apa jar? Yang afdol tetap berjamaah walaupun berduduk. Maka kau berdiri sahaja. Nah, ini ngarannya ajiz asy-syar'i, kendala syar'i. Jadi kayak apa? Jadinya sembahyang berduduk berjamaah tadi sahaja. Kada perlu diulang walaupun inya kau berdiri. Kan ini kita berpikir amun kau aja berdiri berarti inya sembahyang berdiri. Supaya dapat pahala berjamaah berduduk. Kada kayak itu. Seapa kawannya sahaja dah ada. Nah, jadi intinya yang kayak ini memang kita rasa-rasa pribadi cocoknya ini kayak apa? Sidin ini kawannya kayak apa? Nah, aku jarang kau aja bang saya berdiri ini cuma satu mat aja. Nah kenapa apa satu mat? Aku nih kau aja. Soalnya kawan kami dulu santri, kada tahu bangnya bujur atau kada lah. Patah betisnya, mbak kecelakaan. Sembahyang berduduk, anak takbir, nah sembahyang duduk katanya. Kecelakaan. Cuma pas sore tuh main voli pangnya. Kada tahu bang ulun lah nih. Kada tahu bang lah. Kayak apa batisnya tuh nah kada tahu bang.
Cuma kalau main poli lah itu nah, menyemes kau kayak itu. Ada tahu bang batisnya tuh kayak apa kada tahu. Ini aja pribadi cuma yang jelas hati sembahyang menduduk. Ada tahu tuh nya. Jangannya kami peserta tamu enak kau ya bang nakoni. Sebujurnya tuh kayak apanya tuh nah. Lalu yang keempat ar-rabi'u qiraatul Fatihah. Insyaallah ini di pertemuan berikutnya minta ridha. Subhanallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.